Öö tallas päikse jäätunud rabahauda. Surm raskel käel taob süsimusta rauda, kes nüüd veel jätkama jäi päevareisi ja kaua käima kohtamata teisi. Ja kes kord öösse otsima jäi venda, see kergelt kaotab käest veel ise enda. Oo, kes te lambi ümber peate vahti, nüüd kantke hoolt, et leek ei söestaks tahta. Ja kellel hõugu halg veel ahjus praksab, see säästku kuid nii kauaks, kui ta jaksab. Nii paljud väsivad ja vaavad unne, kes nüüd on maas, neid enam koit ei tunne. Kes nüüd ei tunustavad kas või hetkeks, neid enam päev ei vaja rõõmsaks vetkeks. Öö neisse poeb ja hangub mustaks malmiks, vaid kaarna kraaks neil kajab haua salmiks. Ja kui kord hommik idas läidab leegi, siis nende mälestust ei leina keegi.